Thaij mam hu koj muab kuv xov tooj saib saib mas. Peb nab yog lub peb xiav xiav, peb qhov nws yog muaj peb, peb npawb npawb ib npawb daj. Kuv rau ntau ces koj nqa koj na. Koj tseem ciaj ntev ntev ces kuv rau kuv puav. Cov no ces tha tsis ib yam li thau tuaj qab ces tshooj kiag rau tawm tsob sub, tsob sub. Tau ces nej tha nyob ua liab tau na, tau lawv tha, coj mus liab ploog xwb. Yog, yog. Kuv ntsej muag ces liab ploog, yog tsev liab ploog kuv thiaj tsis tha. Cov mo dhau qhov mo ces ua cas yog? Nkauj ces wb nyob ua ke ho los tis ob lub npe kaj siab ho rov los tis ob lub npe iab, yog yog. Nyuam kub os. Kuv es ua si. Kuv pais lwm los lawv pheej kaj siab kaj siab no, yuav tau muaj hloov npe txhob ua. Kuv es lub kaj siab kuv nyiam lub, ho lub iab no mas peb tej lav tim peb sib hu sib hu peb sis ua iab. Kuv mas kuv tsis nyiam thum ntau ntau mas tswm na. Yog yuav tswm mas thum ib rab hauv tswm. Tais mas hais los koj tsis tau laus li. Los, ua koom hniav xwb, hle koom hniav koj pom tom kev koj ntshai os. Koj tseem zoo li koj thaum koj tuaj tos nkauj li. Kuv mus nyob nyob pem teb, ib yam kuv hais lawm. Thaum ntawd mas cov neeg quaj tshaj plaws yom. Tib no mas cov neeg mas quaj tas tus li. Tus nej tsis txawj ua tu siab li. Ua tus tu siab xwb os. Yeej yuav nws ces yeej tsis kam yuav nws ces yeej cav khiav lawm khiav lawm. Dab ces yeej tsis yuav ces kom los sib tham mam nrauj. Yeej los muab sib nrauj tas mas yeej mas tas tau hauv tsev sib nrauj tas ces yeej quaj quaj. Yeej tus dab xav tas mas ces Kab sib saum no. Nkawd muab xav kiag tias khawb no ces ib hnub ib tawb, ib hnub ib tawb. Noj paum npua yog. Yog twb muaj qhov niag ntawd khawb zoo ntawd es xyov. Qhov sab nraud yog kav liam nws yom. Me kuv hais mas kuv hais li no. Ua, Puab lub xi mas no na, puab kom siab siab saum no, es kom av los los av mus nrad, av txhob txhub daim npog saum no. Thiaj li, nim no yog hais tias tshab tim no loj lawm no ces koj ho txhim kom hauv cov dees cig hauv tuaj txij li no, es tsis ti tim no los mam li muab av txhub rau xwb kav liam. Yog kom siab tsawv no. Tooj Pov nkawd lub nrad nkawd tuaj ua ntawd. Tooj Pov nkawd lub nkawd twb tsis khawb loj heev li na. Nkawd lub tsev mas neeg yeej coob xa mas thav tas li. Twb tso quav twb tsis puv tawv tau. Puag thaum nkawd tus me nyuam tub, tus me nyuam thib ob na, nkawd ua puag thaum ntawd tsam no. Yog txhob thawv dej os. Yog txhob thawv dej no. Yog. Cas khawb pem koj lawm. Koj tus hniav hlau ua theem daws ua kom zoo zoo nkauj ntag. Txhiv li ntawd me txhiv ntawd ces zoo os. Txhob kov koj khiav nrad tsam ntsis poob hov. Cov me ces cov ntawd xwb ntag xob. Sib sib tsis nkuaj. Xyov li yom, Yeeb no lawv muaj kiag tau ob tug me nyuam Yeeb, Zeb muaj kiag ob tug me nyuam Zeb, ib yam Txiv Hluas los muaj kiag ob tug me nyuam Txiv Hluas rau koj ces. Koj twb yug kiag ob tug tub ces vauv zoo siab hlo ces vauv pw tsis tsaug zog. Tub los yus hmoov, ntxhais los yus hmoov ho. Peb tsis khau no ces no zoo li. Peb xav tias tsam ntsis vauv muab vauv niam loj tim ub es vauv thiaj zoo ib yam luag tej, vauv ci thiaj lam los yuav cia xwb no na. Siab xav tias yog vauv tsis muaj ces nyob xyoo puav kom vauv muab tos kiag mus rau tid. Muab tos kiag mus rau tid ces mus ces tsis los tim no li.